Welcome to Haitian Creole Vocabulary, Lesson 6. Colors. Rouge, rouge. Noir, noir. Blé, blé. Blé ciel, blé ciel. Jaune, jaune. Jaune citron, jaune citron. Kaki, kaki. Marron, marron. Doré, doré. Gris, gris. Verte, verte. Jaune abricot, jaune abricot. Rose, rose. Mauve, mauve. Argenté, argenté. Blanc, blanc. Now you know many colors in Haitian Creole. Visit our website to learn more.